Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no peb tus nyab peb tus dab laug tuag tuag na, nws tseem nyob no. Nej puas hlub os? Leej twg nyob tsev tuaj pab peb hlub na. Koob mab tsis tau los ua lwm, lawv twb tsis tau pub peb tu zam. Nej cia qhov nws su su me ntawm no yog nws muab tua nws cov plab hnyuv tawm plaws sab no. Peb cov poj niam peb yuav tau npam peb lub siab phem phem thiab na. Peb tus dab laug loj loj rog rog no ces tag nrho nws tiag tiag li os. Dab laug zoo nraug pem no na. Nej leej twg nyob ze tuaj pab peb hlub os, peb hlub peb tus dab laug no dhau los na. Nej puas pom na, tus dab laug zoo nraug hluas tag zog li os. Hlub tiag, nej leej twg nyob ze tag kis qhov txwm tuaj pab peb hlub es tuaj ua ib txoj kev kawm rau peb os nawb. Tseem pw no, koj saib nws thooj siab siab na yog nws. Thooj no qhov siab zog no yog nws cov plab hnyuv na. Nkawd sib tua hauv txaj no ib chim lawv koob ab los ua lwm mam qhia mam tsom nej saib os. Hlub tiag, ua tau tsev zoo zoo os, tsis tau nyob li na. Lawv ua neeg nyob tsis tas khwv khwv li os, khwv khwv thaum yuav tuag txom nyem ntsuav zoo no ces tsis xav khwv li os. Poj niam los siab phem no ces ntshe tej txiv neej tsis muab zog khwv li os yog. Yawm txiv thiab tsawb tuaj lawm, yawm txiv tuaj lawm, tuaj lawm. Ib pliag kom lawv los ua hauj lwm tag kuv mam li tsom nej saib nawb. Tiag. Has tsis mas, ntuj cas hlub luaj li os. Kuv tias ua neeg nyob tsis tsim nyog khwv li has yom. Lawv nej ib txhia niam mus koob tib rau rau siab mus khwv nyiaj tag, nej los txog ces peb dua toj dua dawm tas li, nej tsis pom peb ib txhia li thiab na. cov nyob los twb hais tias nyob hnub no los tseem muaj teeb meem no thiab, yog mus tej yuav ua cas lawm. Tsis mas. Peb tej txij nkawm tag kis no kuv txawm hais rau kuv tus nyab, xyoo no lawv niam hais tias nab xyoo, nab niam sib sib tho, peb tej txij nkawm chim cas los sib zam sib ua thiab es ua cas tsis hlob tsis yau li. Ib tug yuav muaj ib tug hno kiag kom tuag kiag li nab, ib tug yuav muaj ib tug nqos kiag. Tham tsis mas. Ntuj, kuv tias niag dab laug na tib tug loj loj rog rog zoo nraug ho. Ntawm cov txhiaj cov tub ces nkaus tus no loj ntais na yom, tus loj dua thiab tus no zoo dua thiab, hais lus los zoo tas zog mas ntuj. Tiag, nws tuaj pom dheev yus los nws hu yus zoo luag ntxhi. Ntuj, tag kis no kuv tsis ntseeg tau tias zoo no li os lawm. Lub tiag li. Kuv hais tsis los tim no mas, twb los txog tim no, lawv twb tsis tau pub qhib saib li. Tseem muab pam vov, muab lev vov rau ntawd tag no es kuv twb tsis tau laib saib, kuv saib hauv xov tooj. Yus ib tug kwv ib tug tij. Tsis mas thiab yom, kuv tias yus tej viv ncaus tej ib leeg los ib qho los tab sis yog yus ib tug mus los nyob tej kwv tej lawv tseem mus yuav tau ib tug los, tseem los nrog yus ua kwv ua tij os, ntshe no tag nrho nws ces ntshe yus ua tsis paub muab leej twg ua yus kwv yus tij li os, yus tsis tau kev txib leej twg li os. Tsis mas hais tias tham hluas nkauj es niam tau yog mus tham kiag ntsib hluas nkauj, tham hauv xov tooj, tham peb yeej puas nyias nyob nyias qhov chaw os nyab. Ua zoo zoo nraug na, tus no xyov ntshe qhov muaj soj. 1986, 40 xyoo nkaus lawm. Nyuam qhuav 39 xyoos xwb yom. Lub tiag li os lawv. Tseem yau kuv na. Dab laug no tseem yau kuv na, thaum los tim peb los nws tseem me dua yus na. Ib ntsis peb tus nyab ntawd los no ces mam qhia nej os, nej twg twg xav pom no ces ib pliag no kuv mam li muab tso nej saib os nawb. Kuv nqa nram pub koj mus txog nrad los, kuv puas tas wb tuaj wb ncaj qha wb cas tsis mus xauj. Lub tiag li os, tsis no tej muab yus coj mus yus cia mus nyob tib tug nyuag plaub ntxhov poog ho cia zoo nkaus thab muab laj npiaj dab tsi li. Tab sis mas koj nyob no tsis no yog lawv tsov rov qab coj tim los tim no ces lawv coj los xwm tas qhov no ces lawv mus ces lawv coj kiag nram ub ntag na. Tsis no nram no tsis muaj tsev kawg txim nram tej no thiab mas. Lawv poob nram no lawv twb tsis ua lwm los ne. Twb hnov nkawd tias yuav tsov rov qab coj los ne. Ntshe nws rov qab coj los koob khaib qhov ko tag qhov nws tua dab laug na. Hais tsis txim lawm ntag, dab laug tuag ces nws tsis tuag kiag hnub no, tas kuv tsis tias lawv tsis muab coj los tiaj qab nees rau mam li muab nws coj mus kaw txim. Ntshe no ces ua cas rau los yeej tsis tau li os. Zoo no ntag nws txhob tuag. Tuag ces yeej ua tsis tau li cas li. Lub tiag li os lawv, nej twg twg nyob ze tag kis nej puas tuaj tau ces nej tuaj nrog peb hlub peb tus dab laug no na. Txawm yog ntshe tsam no nws muab tua tuag ces nws mam xam ces ntshe lig rau nws dhau pab tsis tau rau nws na, ces nws mam tig rov quaj tias ua cas yuav xav tsis tau li no los xyov yog nws ua cas es nws pom dheev yus ces nws cas quaj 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 quaj, kuv tias nyab koj ces xav yuam kev loj dhau no ces nws quaj. Kuv tias ua neeg nyob yus chim npaum cas chim los yuav tsum rub kom tau yus lub siab no kom ntev na yom. Koj hlub ib leej twg peb kuv yawm txiv hais os, Koj cuaj uv kaum uv kaum cuaj uv los yeej tsis tuag twg na. Thiab kuv tias kheev lam hais tias nws niaj hnub ua kuv sib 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 ceg chim ceev dhau yus ces muab nws tua kiag tam sim ntawd yom. Qhov no nws twb zoo nws es nws pw yus pw yus tsaug tsaug zog yus tsis paub dab tsi nws cia muab yus tua xwb yom. Lawv tsis tau, koob mab nram teem tuaj tseem tuaj txog tim xaj xwb, ib hnub no lawv twb tsis tau tu zam rau dab laug, ntshe xyov dab laug yuav mus tib tug niag liab qab ploog mus los xyov yuav ua cas os, twb tsis tau tu zam kiag os na. Xyov nws ua nws li cas li hais tias thaum tua ntawd twb yog 1 moos no. Ntshe dab laug ces ua ib hnub kev sab sab ces dab laug tsaug zog looj hlias ces ntshe nws mam xuas phom xuas riam tua ces dab laug mam hnov ces lawv mam sawv los. Ob niag mam sib mos sib mos ces nws tua lawm ob riam peb riam ntawd tas twb ces tej tes tej taw tej no loj xov raug tib si. Nws zaum kiag saum dab laug plab ces nws tsis zaum kiag caj pas thiab ntag los mas tab sis tus dab laug qw ob peb suab ces tus tub sawv tsees los ces tus tub thiaj los qhib laib rooj txag ces ob niag sib mos ces poob thav qab txag ces txiv yeej sab sab heev no, leej niam ces tus tub sawv los muab nias laib rau nram kaum txaj. Txaus hlub tiag li os. Nej mus koob tib tag neeg los tsis muaj neeg li thiab lawm. Muab hais tias tsis tawv los yeej tawv, ua neeg tua tau nyoos.